Autonomia ta algo sumamente importante. Aki bo ta papia di autonomia, hasi cambio, pone den man di Koninkrijksministerraad. Den Koninkrijksministerraad, mi ta corda awor aki, por ta bo tin 20, 22 ministers di Hulanda, anto bo tin un gevolmachtigd minister di Aruba, cu por cierto nos no tin un hende den e posicion ey n'e momento aki, y bo tin un di Curaçao y bo tin un di Sint Maarten. Ora decisionnan wordo tuma den Koninkrijksministerraad, hasta ora ta decisionnan cu ta toca bo pais y cu abo ta sinti den como un gevolmachtigd minister, bo no tin derecho di voto. Dus, ora ey nos ta pasa nos autonomia financiero den un institucion, baña mi asina, un bachi, cu nos no por controla, nos no tin ni derecho di voto, ni si nos lo a vota un posicion, toch nos ta den minoria, pero nos no tin e. Anto ora mi ta haña, laga pueblo duna bo e mandato ei. Tempo cu nos a dicidi cu nos ta bay pa status aparte, cambia e statuut cu Aruba a haña su status aparte, nos tabata tin un referendum. Pueblo a dicidi, mas cu 80, 90% a vota pro, efectivamente. Y awor cu nos ta haci cambio, anto ora bay bek cerca pueblo. Paso, cara bon, cambio. Pa un referendum. Si, sigur, sigur. Cambio den bo autonomia financiero ta afecta bo autonomia den su totalidad. Paso na fin di dia, finanzas publico tin di haber cu tur decision cu bo ta tuma. Y e ta hinca den dje tambe. Na momento cu bo ke bin cu un amendamento den un ley, of bo ke cambia otro ley, of bo ke haci algo otro, bo tin cu bay Koninkrijksministerraad prome pa bo haña aprobacion pa bo por haci. Wak, esaki ta e situacion cu nos tabata tin prome cu 86, ora Aruba tabata frustra di e constelacion antiano cu tabata den dje, ja, den seis islanan, y e tabata frustra pa cu e posicion di Curaçao compara cu Aruba enzovoorts, pero tambe e posicion di Hulanda, cu ta via Curaçao tabata duna instruccion pa cu Aruba. Nos antepasadonan semper a kere cu ta base di nos mesun cas ta duna bo e poder realmente, pasobra ken sa miyo decisionnan cu mester wordo tuma na Aruba cu ta e Rubianonan. No, meneer? Y bo por mira e diferencia ey prome cu 86, tur e frustracion, tur esey, y despues di 86, unda esaki a hiba nos. Anto esaki exponencialmente bo economia a aumenta, bo desaroyo a aumenta. Aruba ta un di e paisnan mas sigur den mundo, sigur den region, pero den mundo. Aruba tin un di e infrastructuranan fisico miyo den region. E por competi rond di mundo. E infrastructura di telecomunicacion, awa potabel, energia, careteranan manera mi a menciona, scolnan, AZV, un di e miyo seguronan medico rond di mundo. Mi ke men tur e cosnan aki un ta Hulanda paga pa nos. Un ta Kòrsou, Antillas a paga. Nos komo Aruba a tuma e desishonnan. Ku tin algun kos ku por a bai mihó, sigur, pero unda no. Rònt di mundu, na Hulanda, na Merka, tin desishonnan ku ta wòrdu tumá tur dia. Tin di nan no ta bai bon i tin di nan ta bai bon.